Бухарис, Муслима далийна долчу сахьихь долчу хьадисехь деана-кх, пайхамар вара-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта доӀа деш. Вайга омра дина-кх цо иштта доӀа де аьлла. ХӀара доӀа динарг мила валахь, АллахӀ ларвийр ма ву иза, кош Ӏазапах ларвийр ву иза, жоьжахатин Ӏазапах ларвийр ву иза, дуьнен чохь мел долу питанах ларвийр ву иза, вон хила йолу чаккхенах ларвийр ма ву иза, даджалий питанах ларвийр ву-кх иза, мел долу питанах ларвийр ма ву и АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Аьлла-кх вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш ламазехь аттахьият деш, шаьш салам далале хӀара дешнаш алалаш, диъ хӀуманах ларлуш хӀара дешнаш алалаш, аьлла-кх цо. Иштта доӀа дийр ду-кх цо: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Иштта маьӀна ду-кх хьуна цунна: Я АллахӀ, со ларло-кх хьоьца жоьжахатин Ӏазапах а, кош Ӏазапах а, дуьнен чохь мел долу питанах а, вон хила йолу чаккхенах а, иштта даджалера хьан мел дер долчу питанах а.